Umangalelwe utyholwa ngokuqhubela inkomo endleleni ngomhla wokuqala kule imiyo inyanga. Senzo eso sikhokhelele engozini ethe yenzakalisa abantu abathandathu kwaze kwasuleka ababini. Okwesibini, ubalekile waza waba ngolo hlobo udelela ingalo yomthetho. Mangalelwa, ingaba ubusiphethe isilumkiso sabaqhubi benqwelo mafutha? Hayi, hayi Nkosi yam, bendiyiphethe intonga ndimane ndiphekuzisa ngayo iinkomo. Xhego, asidlali apha, phendula umbuzo ngo-ewe okanye ngohayi qha. Hayi Nkosi yam, bendingazi ukuba kufanele ndiphathe isibonakaliso kwaye andifundanga. Ukungazi nokungafundi lisebe lenkawu enkundleni. Ngomso siya kuqhubekeka netyala size siwise isigwebo. Polisa, mseziseleni. Masame inkundla ithathe ikhefu. Ingaba uziva njani ngalo mdlalo? Ndiziva ndixolile kakhulu ngendlela abadlali abazinikele ngayo ngokuthi bathi gqolo ukusebenzisa amathuba. Life orientation, nayichibi bayolise. Yes. January asanele. Ncinci sinalo. Technology grade 7 Mgcwali amahle. Jambo libongo. Kolotile uyathandwa.
Creative Arts, Grade 7, Naikibi Bayolise. Maju Anganati. Bosa, Soltasa. ENS Grade 7, Kolotile Uyathandwa. Sinalo. Bodman Salizwa. IsiXhosa Grade 7, Mgwali Amahle. Anga Kokoto. Mbosa, Lentasa, Mini Sinalo. Mathematics Grade 7, Zenzile, Babalo. January Asanele. Rodman Salizwa. Social Sciences Grade 7, Maju Anganati. Zenzile Babalo. Rodman Salizwa. Natural Sciences Grade 7, Kokot Anga. Zenzile Babalo. Mini Sinalo. Rodman Salizwa. Top achievement Grade 7, Bodman Salizwa. Igama lami nginethatha Grade 7 ngifuna i-award ye-Creative Arts, yesiXhosa neye-English. My name is Asanele January 2017. Ngifumene i-award ye-Life Relations, Mathematics, ne-English. My name is Yatina President 2017. I've been pushing 1 P.P.S and pushing 2 technology. My name is Lisa Bashman. Ngifumene i-award ye-Language. Okay, my name is Amahembali. I got portion 1 in Xhosa and portion 3 in technology. Bye. Yay!